Ji, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár adoror báiyain boinain beggún ziyót asó, yían mazé añí aram asó buli acá gorí. Aziya bout din, lamba cómoi baade ar bicikkán maincé añí hotá nofúni de yíantu Romzan loiyóre, kauri ebadot loiyóre dua dite accílam de yíanolla buli, toi juab dite bicí deri ór. Toi yíantu arekká bicí sual aiccé de, mani resettlement oinno decót za lamba ói zargói de. Te ere UN e lekí diye, website ot lekí de, "Why is my resettlement process taking so long?" Kiyólla buli añárar resettlement time, resettlement process gora, ham gora, endin lamba time lage de. Kiyólla buli resettlement añára oinno decót za, interview uggúa goijjé, duwá goijjé, nizam mari táki, kiyólla lamba time lage de. Yían nizottú UN e lekí diye ere website ot ma golile onora beggún lob faiba. Ze ziyánor juab só, yíanor juab hár ekkán tokkar, juab UN e website or mazé lekí diye. Te yían bari gorí yían onorare baiththá lamba lekí de, kintu bari gorí, buzai añárar zubanor mazé. Resettlement hoó de íba fottí ekkán decór ekkán ekkán kanun asé, law asé, immigration law hoó. Zere niki manúic añárar, law hoó de ere. Toi immigration law íbare fottí decór gín maniyóre ítarar habos fottor mani zoma gora foré. Manúic, refugee uggúa añára decór mazé edún refugee añára gosí loiyum. Toi tarar habos fottor beggún immigration ore diyóre ki gora foré, zoma gorí, yáre lekí diya. Zoma gorí baade dini zentú ze decóttu neelibó, ze decót zaibó, e dini decór immigration processing hamin, gorí, toi baade eriyar hamin nal gorí baade maincóttu interview uggúa goijjé, duwá goijjé. Toi duwá gorí baade yó, hamin nal gorí baade time lager, time lagi baade abar ki zenne niki manúic refugee loi zaibó, tarare, tarar er aibó, yá bola tarar hono medical problem asé né, hono pregnancy, hono hamil fuizain, onne gaat óiye né, noito gile no hono divorce óiye, hono giya sarasari óiye né, ar noito gile, mani hono biya cadi meri, hono biya cadi óiye né, interview diye de yá uggúa time óiye, abar ar uggúa yíantu maze maze zibá niki time, lamba time háiye, íbar sualor nan bout manúic confuse or mazé asé, bout maincé yíanolla buli buzí no fare. Yíanor juab diye de UN e. Toi ín abar untú uin clear gorí baade, uin clear gorí baade abar ínore, yá abar zin niki manúic loi zaibó, ínore abar tarattú hono biyaramor medical or problem asé né, de ín saik goríbo, baade hono sarasari óigiyoi né, baade hono biya óigiyoi né, baade hono sirasiri óigiyoi né, ínor kula hale abar ín abar notun giya gorí saik gorí baade, toi baade e manúic ín beggún joma giya gorí ore confirm gorí, híyala abar tarare ki uggúa date mukoror goríbo UN e. Aimottu eto tarikka e manúic ínor ki resettlement oinno decót ki confirm óigiyoi. Yíanolla buli edún hamin asan no de yíanolla buli gorí aiyon, asan hom time or bútore no fare de yíanolla buli, illa time lage de yían UN e website or maiddome zanai. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.